Цо къоялъ Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, аварагасухъе щвезе вачӀарав чи зияраталъ, аварагасул рукъалъул кӀалтӀи щвараб мехалъ асда рагӀулеб буго рокъо жани ГӀаишат, аварагасул лъади ГӀаишат, Абу Бакр асхӀабасул яс, гьаракь борхун кӀалъалей йиго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Гъолъ абулеб букӀанила: «Ле, МухӀаммад, дуейила цинги жиндир инсудасан ГӀали асхӀаб цӀикӀкӀун вокьулев», – абун. Гьанже Абу Бакр асхӀабас кӀутӀулеб буго нуцӀида. Ну, гьаракь борхун кӀалъалей йиголъха ГӀаишат, гъозда рагӀичӀо гъоб кӀутӀи. ЦӀакъго ццин бахана, жеги гъой гьаракь борхун кӀалъалей йиго аварагасде. Гьеб мехалъ Абу Бакр асхӀабас гъоб нуцӀа зараца бухана. РичӀана нуцӀаги, жанив вачӀана гъов. Жанив вачӀараб мехалъ Абу Бакр асхӀабас ахӀулеб буго: «Я бната Равман, ле, Равманил яс». Жиндир яс абулеб гьечӀо гъос. Гьагъаб сагӀаталъ гъой ГӀаишат жиндир яслъун рикӀкӀизе бокьичӀого Абу Бакр асхӀабас абулеб буго: «Равматха асул лъади, ГӀаишатил эбел, ле, Равматил ясила. Дуда кин кӀолеб Бичасул Расуласе гьаракь борхун кӀалъазе?» Цинги цо-цо буго риваятал, инсуца гъой ясалда гьурмалъ хъат банин абун. Цоги буго риваят гъолъул, гъоб хъат базехъин букӀанила Абу Бакр асхӀабас, ГӀаишат аварагасул мугъалда нахъ яхчанила, инсудасан цӀунун. Гьанже гьеб бакӀалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Абу Бакр асхӀаб гӀодов виччазавуна. Цинги рос-лъадиялда гьоркьоб гьадинаб жо букӀунеблъи гъосда бичӀчӀизабуна. Гьеб жо гӀажаиблъи гьабизе кколареблъи, цинги гьеб обычный жо букӀин гӀодов виччазавуна Абу Бакр асхӀаб, гъовги нахъе ана. Гьанже буго дагьабги гӀажаибаб жо. Аварагас гьикъулеб буго ГӀаишатида: «Я ГӀаишат, жинца мун кинилаха цӀунарай инсудаса?» Гьаб бакӀалда бугеб жо пикру гьабе нужеца, тӀоцебесеб. Дагьай цеягӀанги аварагасде гьаракь борхун кӀалъалей рикӀарай ГӀаишат, эмен тӀаде вачӀараб мехалъ, инсудасан жийго цӀунулей йиго аварагас нахъе кӀантӀун, аварагасул мугъалда нахъаги чӀун. Гьалъ нилъеда щиб бицунеб бугеб? Гьагъадинаб тӀабигӀаталъул чагӀи руго руччаби. Гьаб сагӀат гъол барщун рукӀинеги бегьула, гъобго сагӀаталъ гъол рекъон рукӀинеги бегьула. Гъозул хисрадулеб тӀабигӀат гъодинаб Аллагьас лъун буго гъозда жаниб. Гъоб жо гьабуна ГӀаишатицаги. Гьеб цо. КӀиабилеб, нилъеца хал гьабе аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Аварагас гьаб кинабго жоги букӀинчӀеб хӀисабалда, кинабго жинда бихьичӀеб хӀисабалда абулеб буго ГӀаишатида цо махсаро хӀисабалда, ГӀаишат, жинца мун кинилаха инсудасан цӀунарайилан абун. Гьале гьадинаб къагӀидаялъ жаниб бачизе гьунар гӀолаан аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьаб жо буго нилъее дарс. Гьаб жо буго умматалъе аварагас нахъа тараб дарс.